Halo teman-teman, Ozil punya mainan baru teman-teman, kereta api. Wow, bagus sekali. Ayo kita buka teman-teman. Yang ini dulu ya, kita buka ya. Wow, ini teman-teman kereta apinya. Wow, ini ada jalan lurusnya, nanti kita rangkai teman-teman. Ada 4, kita rangkai nanti ya. Di sini ada jalan lengkungnya. Wow, ada pohonnya teman-teman, ada pohon. Kemudian ada apa lagi teman-teman? Wow, tuh mas, itu gerbong penumpang teman-teman. Apalagi teman-teman? Wow, ini apa teman-teman? Wow, ini untuk apa? Oh, untuk perbaikan mungkin teman. Gerbong apa lagi teman-teman? Ini gerbong untuk isi bahan bakar mungkin teman-teman. Kemudian apa lagi teman-teman? Wow, ini teman-teman untuk membawa barang-barang. Ini teman-teman kepala kereta apinya. Wow, ini nanti teman-teman, bagus kan teman-teman? Oke teman-teman. Oh, ini ada baterainya. Ayo kita isi baterainya. Caranya gimana teman? Mungkin di dalam sini kita buka ya. Wow, di sini ada baterai 1 buah. Kita masukkan teman-teman. Kita masukkan baterainya. Kita tutup lagi ya teman-teman. Coba kita tutup, kemudian kita nyalakan. Wow, ini berputar teman-teman. Wow, ini bolanya nanti kita nah ini berputar teman-teman. Wow, oke teman-teman, apalagi? Wow, satu lagi teman-teman, ini gambarnya teman-teman. Wow, isinya ada 3 gerbong. Ini teman-teman, kelihatan kan? Nah, isinya yuk kita buka. Kita buka teman-teman. Ini teman-teman, bagus sekali teman-teman. Wow, ini untuk relnya teman-teman. Wow, ini relnya teman-teman, kita rangkai teman-teman, kita taruh dulu. Dan ini gerbongnya teman-teman. Wow, bagus sekali. Wow, ini gerbang untuk mengangkut apa ini teman-teman? Mungkin pengangkut pasir, batu bara dan lain-lain teman-teman. Wow, ini bisa berputar ternyata, bisa belok kanan belok kiri. Ini juga teman-teman, ini untuk mengangkut barang teman-teman. Oh, ini mungkin kereta tambang ya teman-teman. Wow, ini untuk mengangkut apa ini teman-teman? Caranya gimana teman-teman? Ini berarti ada baterainya teman-teman. Kita masukkan baterai. Oh, ini ada tombol powernya. Oh, belum ada baterainya teman-teman. Kita masukkan dulu. Oh, ini pakai openg ya teman-teman. Kita pakai openg teman-teman. Kita buka dulu. Wow, ini nanti ini dikasih baterai ya teman-teman, ada 2. Kita masukkan teman-teman. Nah, tutup lagi teman-teman. Udah teman-teman, ayo kita nyalakan. Ini ya teman-teman, untuk menyalakannya tombol merah ini ya, kita taruh ke bawah. Wow, bagus sekali. Wow, bagus sekali teman-teman. Nanti kita ini kita taruh di jalannya teman-teman. Oke, kita sekarang rangkai jalannya teman-teman.
lanjut lagi teman-teman, ayo kita rangkai yang satunya. Oh, kita masukkan sini teman-teman. Ini teman-teman. Oh, besar sekali yang ini teman-teman, jalannya panjang sekali. Keretaku tak berhenti lama, cepat keretaku jalan, tut tut tut, banyak penumpang turut, keretaku sudah penat. Kita nyalakan ya teman Zil, ayo Zil nyalakan keretanya. Disinilah ada stasiun, Wow, ayo kita nyalakan teman-teman. semua turun. Naik kereta api, tut tut tut, siapa hendak turut ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Cepat keretaku jalan, tut tut tut, banyak penumpang turut, keretaku sudah penat karena beban terlalu berat. Disinilah ada stasiun, penumpang semua turun. Wow,